Peqatigiiffik Mentor Immanuel aningaasatigut tapersersorneqarnissaminik amigaateqarpoq. Tapersersorneqanngikkuni Koldingimi illuisaminiit anisariaqassaaq. Massakkut qaammatit ataasiakkaarlugit inuuvugut. Uffalu ulikkaaqqalluta. Inuugujoq, poorskip kingorna Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut, tassa qulimiguullip ajoquteqarnera silallu nerisimanngimmat pissutigalugu marsip 27-anili Tunumi angalasoqanngilaq. Ulluni qulini kinguaattooqqalluni qasusimaqisoq kiisamilu angerlartoq oqaloqatigaarput. Aflyseqattaalerpaatigit. Kunda Kuitse Jakobsenip Nuummeereerluni Tasiilamut marsip 28-anili angerlartussaagaluarpoq. Ilungersunalaaqaaq ulernaasilertuni taaminna sivisitaartumik. Kunda Kuitse Jakobsenip Kulusummiit Tasiilamut angerlalersoq ualeq manna oqaloqatigaarput. 28-anili aatsaagertarnera uttut sooqquttugu aflyseqattaalerpaatigit. Taava kisianni aamma arnartartuulaattuni, soorlu ineqarniaq anisilaalartilali, iseqqittartilali, niilatsaligu, ulaqqilartilali, aalisagut eqqortatsanngortut tamarmik eqqortivissaqarnata. Air Greenlandip qulimiguuliutaata kingoraartissai marsip 31-ani silagissinerani Nuummiit Kulusuliaanneqareerlutik Tasiilaliaanneqarput. Air Greenlandip sillimmatigisartagaa Greenland Copters ullormi tassani ingerlatsisinnaasimanngitsoq Air Greenlandip mailikkut akissummini allapput. Greenland Coptersip qulimiguuliutaa Air Greenland sinnerlugu timmisartuussinissaminut apriilip aallaqqaataani akuerineqarpoq. Taamaattorli silap ajornerata kingunerisaanik aalaakkaasumik angallassinissaq ajornarsimavoq. Ullut qulit angerlarniaasaarneq kinguaattoortumut nalituvoq. Tamaginni tunniuteqarpoq. Ilaquttat poorskiseraluunngitsoorparput. Tulippitsinni uttartaqartut aamma tulinngitsoorpugut, Frederiksbergipitsaagaluagut, poorskip nalaani Frederiksbergiunngitsoorparput. Ulluni makkunani silap nerisimanngimmat peqqutigalugu qulimiguulimmik suliaqartussaq aamma tikinneq ajulersimasoq Air Greenland allappoq. Silaqqissimmallu Greenland Copters allanik atorneqarniarmat angalasussat umiatsiaaqqamik qamuteralannilluunniit angalasinnaasut piumassutsiminnik angalasinnaasut nalunaarfigineqarput. Ajoraluartumik aputeqarujussuarnera pissutigalugu qamuteralaat ingerlasarfiit piffissami tassani atorneqarsinnaanngilaq. Kiisalu aaqqiiniarneq taanna ajornarluni. Naak ulluutunnguit sioqqullugu tamanna ajornarsimanngikkaluartoq. Kinguaattoortut Kulusummiit Tasiilamut ingerlaqqikkamik ilaasut 20 sinneqartut Kundap oqaatigaa. Uttorpattuagaanni hotelimiittuni niilatsat taakkua, kimeqarpianngitsut, niilaattugut aamma qasunnarnerani, ingattami kalaalimeertukkaajuuttuni soortunga kalaalimiissaqarnani aamma ilungersunalaarpoq. Ualeq manna Greenland Copters angallassisuusoq aqagulu Air Greenlandip qulimiguulia Tunumi nunaqarfinni angallassinissaa naatsorsuutaasoq timmisartuutileqatigiiffiup Air Greenlandip allakkamini nalunaarutigaa. Taavalu qulequtaqasatsinnut peqatigiiffik Mentor Immanuel aningaasatigut tapersersorneqarnissaminik amigaateqarpoq. Qinnuteqaaterpassuit nassiussuunnikuugaluarlugit qisuariartoqarneq ajortoq peqatigiiffiup siulittaasua oqarpoq. Peqatigiiffik Mentor Immanuel aningaasatigut tapersersorneqanngikkuni Koldingimi illugisaminiit anisariaqassaaq. Massakkut qaammatit ataasiakkaarlugit inuuvugut. Uffalu ulikkaaqqalluta. Mentor Immanuelip illua kalaallit Danmarkimiittunut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunut saaffiginniffissatut aallartippoq. Pisariaqartitsinerli ima annertutigaaq ilaqutariit 15-it illu najugarigallarlugu maannamut najoreerlugu. Taamaattumik peqatigiiffimmut aningaasatigut tapiissutissanik qinnuteqaatit Danmarkimi kommuninut 98-iusunut nassiussuunneqarput. Taakku tamarmik akineqanngitsut siulittaasup oqaatigaa. Sioranartoqarpoq aningaasaliiffigineqanngikkuni imatut ingerlasinnaanngilaq. Aningaasaliiffigineqanngikkuni qangatut ingerlaqqilissuugut siunnersuisarfiinnartut. Pinaveersaartitsineq aqqutigalugu ilaqutariit Danmarkimi najugallit ingerlalluarnerunissaannut aqqutissiuussineq ingerlattaritsik Karen Banke Petersen oqarpoq. Ilaatigut meeqqanik arsaarinninneq pinngitsoortinneqartarluni. Taamaasilluni naalagaaffik ukiumut millionilikkaannik aningaasartuutissaraluaminik sipaartarneqarlugu. Taanngutsigu 35 million isumaqarpoq børnehjemip akia ukiumut ataatsimut. Tassa imaappoq ukioq ataaseq meeraq akeqartarpoq 1 millioni imaluunniit 1,5 millioni. Mentor Emanuel siulersuisoqarpoq, ulluinnarnili Karen Banke Petersenip kisimiilluni ingerlappaa. Pinartoqaraangalli ikiuussinnaasunik saaffissaqartarluni. Peqatigiiffiup suliaanut naleqquttumik atorfinitsitsinissaq angorusukkaluarpaat. Kalaallit illui Danmarkimiittut aamma peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat aningaasaliiffigineqartarmata Karen Banke Petersenip paasiuminaatsippaa sooq Mentor Emanuelip ilanngulluni tapiiffigineqannginnera. Isumalioraluarpunga takutilluarlutigut pinaveersaartitsisoqarsinnaasoq aamma ikiuisinnaasugut inunnik. Siulittaasoq danskit naalagaaffiannit immikkoortinneqartutut misigivoq. Assersuutitut taavai sorsuffimmiit qimaasut Danmarkimut tikikkaangamik immikkut ikiorserneqartarneri. Soorlu ukrainermiut, ila taakku sorsuffimminiinngaanneerput aap paasinarpoq, kisianni kulturi oqaasii kinaassuseq allaangamik Ukraine pakkeqarpoq, tassa tikilluaqqusisarput. Taava uagut pakkeqanngilagut inuit. Uffa kulturip kinaassuserput allaasoq aamma. Ila oqaatsigullu. Maannalu iliuuseqartoqartariaqartoq Mentor Emanuelip siulittaasuata suaartaatigaa. Isigineqanngippallaaqaagut, ajorpallaarpoq. Iliuuseqartoqartariaqarpoq massakkut. Politikkikkut nunatsinni minnerunngitsumik Qallunaat Nunaanni. Nunatsinninngaanniit Danmarkimut nerrivimmut tilluiartortoqartariaqaraluarpoq massakkut. Mentor Emanuel siorna 100.000 koruuninik taperneqartoq. Ineqarnermulli aningaasartuutaat ukiumut 170.000 koruuniusut siulittaasup Karen Banke Petersenip KNR-imut oqaatigaa. Danmarkimi naalakkersuisunngortitsisoqanngikkallassasoq Socialdemokratit siulittaasuat Mette Frederiksen nutaarsiassaqartitsivimmut DR-imut oqarpoq. Så det er ikke sådan, at jeg siger, at der er en ny regering på vej. Naalakkersuisunngortitsilerluta oqarsinnaanngilanga, suli ungasippugut. Naalakkersuisunngortitsisinnaanerluta aamma suli naluara, Mette Frederiksen oqarpoq. Danmarkimi angerlarsimaffinnut suliffeqarfinnullu atugassarititaasut pillugit eqqartuinissamut politikkikkut soqutiginnittoqarnera nuannaarutigalugu oqaatigaa. Isumaqatigiinngiffiilli arlaqarmata qanittumi naalakkersuisunngortoqarnavianngitsoq ilanngullugu oqaatigaa. Saamerliit qiterliillu peqatigalugit naalakkersuisunngortitsisinnaanini suli takorloorsinnaanerarpaa. Sisimiuni takornariaagunartup pigisai qaqqami qimaannakkat qaqqasiortumit siumorneqareersullu angut nunami allamioq toqungasoq ippassaq ataasinngornermi siumorneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Angutip pigisai Sisimiuni qaqqami qimaannarneqarsimasut qaqqasiortumit nassaarineqarnerisa kingorna ujaasineq aallartinneqartoq politiini sillimasut pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Ajutoortup pigisai qimaannakkat ungasinngisaanni inuk nalasoq qaqqasiortup siumoramigit politiinut unnukkut sianerpoq. Qanoq pisoqarsimanera aamma angutip qanoq toqusimanera politiini sillimasut pisortaata oqaatigisinnaanngilaa. USA-p præsidentiata Donald Trumpip tusagassiortunik ippassaq ataasinngornermi katersortitsinermini Kalaallit Nunaat, tassa nunarput, perusullugu oqaatigeqqippaa. Jessica. You said that very little is off limits in Iran. USA-p Israelillu Iranimut sorsunnerat tusagassiortunik katersortitsinermi sammineqarpoq. Kalaallit Nunaalli pillugu USA-p præsidentia aamma oqaaseqarpoq. Tusagassiortunimmi katersortitsinerup naajartulernerani Trumpip nunat killiit illersoqatigiiffiat NATO USA-mik ikiuinnginnerarlugu isornartorsiorpaa. Ilumoortoq tusarusukkussiuk taava Kalaallit Nunaat aallarnerfigalugu suna tamarmi aallartippoq. Kalaallit Nunaat perusupparput. Tunniunnianngilaalli, taamaammat inuulluaqqusivunga. Trumpi Kalaallit Nunaannut ukiorpassuarni soqutiginnippoq. Kalaallit Nunaanik aqutsilerusunnini arlaleriarluni oqaatigeqqeqattaareerlugu. Præsidentilli Kalaallit Nunaat pillugu oqaatigisani ippassaq itisilinngilaa. NATO-p qullersaaq Mark Rutte Donald Trumpimut pingasunngornermi tikeraartussaq inutsialaanerarlugu Trumpip eqqartorpaa. NATO-li qallikkut nukittuneraraluarluni piviusumik isigissagaanni sanngiitsuunerarlugu. Or a ballistic missile capability, we have consistently said as NATO. USA-p Israelillu Iran februaarip naanerani saassuppaat. Trumpillu USA-p Europami iligisai tamatuma kingorna ikiortissarsiorfigai. Nunat Europameersut NATO-mut ilaasortat Hormuzip ikerasaata ammatinneqartuarnissaanut ikiuutinngippata NATO-mut ajortisaarissasut Trumpi oqarpoq. Europamiulli NATO-p sorsunnerinngimmagu maannamut naaggaarput. I'm not ready to go home. I can't believe that something this Avataarsualiartartut avataarsualiartaammut Orionimut ilaasut nunarsuarmiit avataarsuanut 406.777 kilometeritut ungasissusilimmut angupput. Inuit nunarsuaq qimallugu aatsaat taama ungasitsigisumut angalallutik. Amerikamiut avataarsualiartitsisarfiata NASA-p toqqaannartumik aallakaatitsinerani tamanna takuneqarsinnaavoq. Avataarsualiartaatsip Orionip qaammammik kaajallaanerani tamanna pivoq. Inuit qaammammut kingullermik 1972-imi angalapput. Avataarsualiartut rekordiliimmata raatiukkut attaveqarfigineqarsinnaanngillat, qaammatimmi tunuaniipput, avataarsualiartullu NASA-p Texasimi Houstonimi aqutsisoqarfianit attaveqarfigineqarsinnaanatik. Orion pilersaarutit malillugit Manerassuarmut aprilip ulluisa qulingani missaaq. Past the furthest distance humans have ever traveled from planet Earth. We do so in honoring the extraordinary efforts and feats of our predecessors. Qaqortup mittarfittaassaata pisortatigoortumik ammarneqarnissaanut ullut qulingiluaannanngorput. Taamaammallu unnuisarfimmik nutaamik maani sanaartortoqarnissaanik pilersaarusiortoqarpoq. Qaqortoq tarrisimalaarlugu ima isikkulimmik maani nunaminertami akunnittarfiliornissamik unnuisarfimmik Inuit Housemik piginnittoq Heidi Mortensen Møller ilungersuuteqarpoq. Una aallartikkatsigit qasseriarlutaanerput qinnuteqarnerpugut, nunaminerta taanna sorsuutigerujorujussuaratsigit. Neriuppugut tassa uterfissaqanngilagut, siumut ingerlaniarsarivugut. Pilersaarutit ajunngippata isumalluarpugut. Qaqortup mittarfissaa ullut qulingiluat qaangiuppata pisortatigoortumik atoqqaarfissorneqartussatut pilersaarutaavoq. Mittarfissaq piviusunngortussanngormat akunnittarfiliorusullutik Heidi Mortensen Møllerikkut aalajangerput. Ukioq manna ukiup naalernerani ukiullu tulliani sanaartornissaq naatsorsuutigaat. Naatsorsuutiginiarsarigaluarparput. Sila apeqqutaalluni aamma soorunami. 28 kingusinnerusukkut. Neriukkaluarpugut siusinaasinnaalluni kisianni kingusinnerusukkut naammassisinnaasalluta. Kisianni suliarujussuuvoq. Akunnittarfissatut takorluugaq silataaniit ima titartagartaqartoq 60-inik ineraqarnissaa pilersaarutaavoq. Ataatsimiittarfeqarlunilu neriniartarfeqassaaq. Neriniartarfik soorunami akunnittarfimmi aamma soorunami pisarmat. 120, 140, 40 akornanni inissaqartitsinissaq. Qaqortup mittarfeqarnissaa akunnittarfimmik nutaamik sanaartornissamut apeqqutaalluinnarsimasoq Heidi Mortensen Møller oqarpoq. Pilersaaqattaarnikuugaluarpugut kisianni tassa mittarfeqarfik pilersitsinnagu aningaasanik taama amerlatigisumik qaqitsisoqarsinnaanngilaq. Aatsaat piviusunngorpoq mittarfik Qaqortumi, piviusunngortussatut suaaritigineqarmat. Qaqortumi mittarfik aprilip 16-ianni pisortatigoortumik ammarneqarpat ullaakkumiit unnuk ilanngullugu mittarfimmi illoqarfimmilu nalliuttorsiualaarnissat pilersaarutaapput. Poorskip nalliuttuisa nalaani timersornikkut pissartanngorniunnerit arlallit naammassineqarput. Tassuugulu silamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat unnuk mannami Timersortartut Kattuffianni siulittaasoq Claus Nielsen isersimasorineqassaaq aamma Arctic Winter Gamesimut peqataasut marluk oqaloqatigineqassallutik. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.